Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga status check kora time te, etia toh state alag alag te alag alag status toh ama khan dikhibo pari ase. Tate toh hoile etia land seeding laga problem bi bishi hoi ase, aro etu hi nohoi kena etia toh hoile status check kora time te tate toh installment alag alag laga status toh ama khan dikhibo pari ase. Etu la opor te bi koi dibo, aro kunba notun beneficiary khan toh hoile FTO toh no ase etia tak, etu toh ki hisab te eneka hoise aro etu toh kina korile hobo, etu bi hota baji kori thaka karne eligibility status, land seeding no, etu la problem bi ki ase, aro FTO process no, etu laga problem bi ki ase, ama khan ekelog sabo. Yate toh hoile hodai search kuri thaka nishina Google te pmkisan.gov.in koina type kuribo. Ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan Samman Nidhi koina eneka interface dikhai dibo, aro etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile toh eneka interface dikhai dibo. Etu toh hoile PM Kisan Samman Nidhi official website ase, aro home page bi kobo. Aro niche te drop down kurise koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile Honorable Prime Minister pra 18 installment toh hoile 5th October 2024 te release kura toh hoile etia tak yate ama khan home page te dikhibo pari ase. Hoile bi 24 February te pabole laga toh yate etia tak toh dia nai. Officially yate takhan pra show kura nai. Etia tak toh hoile yate jua sal laga ama khan yate dikhibo pari ase. Aro niche te period wise hisab te payment dia toh ama khan yate dikhibo pari ase. Aro next te sabo, yate toh hoile Farmers Corner koina option toh bishi thakibo. Option bishi thakile bi status check kuribo koile toh Know Your Status etu ke click kuribole ase. Yate bi important takhan toh hoile option tinta toh hodai eneka home page te ama khan dikhibo pari ase. New Farmer Registration koina ekta thakibo, eKYC koina ekta thakibo, Know Your Status koina ekta thakibo. Etu toh hoile tinta important status option check kuribole laga dikhina ase. Hoile bi etia moikhan sabole laga toh ki ase koile toh status check kuribole ase, etu karne Know Your Status ke click kuribo. Etu ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo, Know Your Status koina. Yate toh hoile enter registration number, apuni laga NL pra start kura registration number toh poila ami etu laga opor te video bi banai na thakibo, apuni khan jani thakibo koina akha ase. NL pra start kura registration number toh hoile yate fill kuribo. Ena kurina captcha code same to same yate fill kuribo. Ena kurina get OTP ke click kuribo. Yate toh hoile apuni laga phone te OTP toh ahi na thakibo. Yate OTP enter kuribo. Ena kurina get data ke click kuribo. Get data ke click kurise koile yate eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile personal information koi kena sob apuni laga profile toh details yate dikhai dibo. Aro niche te drop down kurina saise koile toh eneka interface dikhai dibo. Etu toh hoile alag state khan laga apuni khan ke example hisab te show kuri di ase. Yate toh hoile land seeding bi yes ase, eKYC status bi yes ase, aro niche te Aadhaar bank account seeding etu bi yes ase. Etu dusra laga state laga toh hoile tinta bi yes ase. Asol toh sob laga status bi etu toh hoile eligibility toh hoile yes hobo lage koina ase. Ama khan la state te toh hoile land seeding no koile bi pai thake. Etu farmer khan laga tangka payment toh hoile bi alag state khan laga toh hoile eneka takhan toh hoile status toh tinta bi yes eneka ama khan dikhibo pari ase. Aro next te toh hoile yate saise koile toh latest installment details. Yate toh hoile example apuni khan ke dikhai di ase, FTO process toh yes hoi kena ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile 15 installment laga toh hoile yate detail pra FTO yes toh ama khan dikhibo pari ase. Aste aste takhan pra etu status toh update kuri kena yes te ahi jabole laga ase. Hoile bi yate apuni khan ke eligibility status aro latest installment toh yes laga option toh eneka ase koina dikhai di ase. Aro next te sabo, yate saise koile toh eligibility status toh hoile etu toh ama khan state laga ase. Yate land seeding no ase, eKYC status yes ase, aro Aadhaar bank account seeding status toh hoile yes ase. Duita yes hi dikhibo pari ase, aro ekta toh hoile land seeding toh hoile land seeding status toh hoile no dikhibo pari ase. Etu toh hoile ama khan state te etia tak toh hoile 15 installment toh land seeding status no koile bi payment farmer khan laga, kisan laga tangka toh pai thake. Aro aji bi ama khan akha kuri ase, land seeding no koile bi pabo koina. Government pra sob status tu hoile, eligibility tu hoile yes hobo lage koile tu ekta ama khan bi doubt ekta ase. Hoile bi 15 installment tok te pa hisab te tu 16 installment bi pabo koina asha kuri ase. Aro next te saise koile ki problem ase sabo. Yate saise koile tu eligibility status niche te latest installment details koina ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile 16 installment laga etia tak ama khan ke enika show kurina enika dikhai di kena ase. Etu tu hoile FTO process tu no ase aro reason for failed transaction tu hoile land not ceded ase. Hoile bi yate la kotha tu ki ase koile FTO process tu etia tak no ase. Etu FTO process no tu ama khan ena interface dikhibo pari ase. Yate tu hoile kunba beneficiary khan para tu hoile ami laga status check kura time te FTO no koina etia tak ena show kuri ase. Etu tu kina solve kuribo aro etu tu FTO no tu ki hisab ase enika huda baji kuri thaka karne banai dia laga video ase. Yate tu hoile FTO process tu etia tak bi no ase. Hoile bi etu tu hoile takhan status te check kurina aste aste etu tu hoile FTO process tu yes te ahi jabo. Hoile bi yate laga ama khan karne ekta problem tu ki ase koile tu land not ceded. Etu laga opor te bi ekta bhabna kuribole laga ase. Aro ekta tu hoile ki ase koile tu FTO no etia tak thakile bi etu tu hoile aste aste update hoi jabo FTO yes koi kena. Aro land ceding no etu laga opor te yate land not ceded etia tak bi eneka interface dikhai di kena ase koina apni khan ke etu khobor bi ani di ase. Etu tu hoile tu koa nishina kunba beneficiary khan para tu hoile eligibility status check kura time te aro latest installment details sa time te status tu hoile land not ceding status tu hoile no ase aro tate tu hoile land not ceded koina dikhibo pari ase, FTO process no koina eneka dikhibo pari ase. Etu tu hoile etu problem tu kineka solve kuribo, etia tak FTO process tu no koina ase koina huda baji kuri thaka karne etu apni khan ke short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tana kate.